seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou fazer uma organização rápida na minha casa, porque o restante do dia eu quero focar em limpar e organizar a geladeira e o armário de compras. Faltam aí menos de uma semana para o Natal, se eu não me engano, faltam 6 dias. E eu quero deixar tudo organizado pra gente começar o ano de 2026 com tudo limpinho, tudo certinho. Daqui a 2 dias nós vamos fazer as compras de final de ano, que é pra ceia. Então eu já quero deixar tudo limpinho, tudo organizado pra só chegar e acomodar as coisas no lugar. Vai ser um vídeo super gostoso e eu te convido a passar esse tempo comigo. Talvez eu consiga te motivar a levantar e limpar a sua casa também. Vem comigo. I see a steeple on the hill. You're bringing out your bread and wine. I'm laying at your altar. I can be your sacrifice. You gotta love religion. You gotta love religion. Love religion. I see you holding rattlesnakes. Are you not afraid of the bite? Dancing around the fire, you got me speaking in tongues through the night. You gotta love religion. You gotta love religion. You gotta love religion. You gotta love religion. Love religion. I see you praying by the bed. Should we get a little rest? You gotta love religion. You gotta love religion. You gotta love religion. You gotta love religion. Love religion. I will be the last to leave. I won't say a word, just let you breathe. I won't make a sound. I won't slow you down. I knew we were on borrowed time, just a passing streak, nothing you would keep. I fell in too deep. And as far as at least how I remember,
September, when red and gold paint the sky. And as far as though maybe I pretended, oh, I wish it never ended. I held on with all my might, still waiting on that last goodbye. See you standing by the door, watching the leaves as they fall once more. In the silence we made, I couldn't find the words to say. They linger in my mind. Oh, I wished you'd stay. Oh, I wished you'd stay. And as far as at least how I remember, we were leaving in September, when red and gold paint the sky. And as far as though maybe I pretended, oh, I wish it never ended. I held on with all my might, still waiting on the last goodbye. Last goodbye. Last goodbye. Last goodbye. And as far as at least how I remember, we were leaving in September, when red and gold paint the sky. And as far as though maybe I pretended, oh, I wish it never ended. I held on with all my might, still waiting on the last goodbye.
Bom, aqui atrás ficaram os cafés. Lá atrás ficaram os cafés, gelatina, biscoito, tudo ali atrás, pipoca. As besteiras ficaram todas aqui em cima. Ali ficou sardinha, atum. Aqui ficaram todos os biscoitos, chocolate, leite condensado. Aqui embaixo ficaram os molhos de tomate, extrato de tomate, milho, macarrão, azeite, pipoca, arroz, feijão, café, essas coisas, né? Como se diz, o grosso, né? Aqui biscoitos, temperinhos ficaram aqui na frente, milho, sal. E é isso, pessoal. Ficou arrumadinho, não ficou fácil de encontrar as coisas, porque o armário é pequeno. Mas pelo menos ficou organizado, só não sei até quando. Porque quando eu venho aqui colocar as coisas, eu coloco organizado. Mas quando é meu marido que vai guardar as compras, ele coloca de qualquer jeito. Mas tudo bem. Comprei essa geleia, não gostei. Ruim.
quebrou é o pedágio. Tem que pagar o custo do pedágio pelo trabalho feito, então isso que quebrou é o meu.